Awydd astudio Cymraeg, beth am ymuno â ni ym Mwdlwm y Brif Ddinas, am brofiad addysgol a chymdeithasol o radd flaenaf. Mae gradd yn y Gymraeg yn cynnig gymaint o sgiliau gwahanol i fyfyrwyr, sgiliau creadigol, sgiliau beirniadol, sgiliau sydd mor bwysig. Y peth mwyaf trawiadol am ddarpariaeth ysgol y Gymraeg yw'r dewis eang o fodiwlau sydd gyda ni yma. Mae yna bob math o gyfleoedd, cyfle i ddilyn trywydd mwy llenyddol os ydych chi'n mwynhau llenyddiaeth o bob cyfnod, neu falle mwynhau ysgrifennu creadigol, bydd yna gyfle ymchwilio ymhellach i'r meysydd hynny. Ond falle bod iaith yn mynd a'ch bryd chi, falle bod chi wrth y fodd yn edrych ar yr iaith yn y gymdeithas, eisiau edrych ar dafodieithoedd enghraifft. Hefyd mae yna fodiwlau mwy hunaniaethol falle yn ymdrin â hunaniaeth, chod y cwestiynau fel pwy ydyn ni fel Cymru. Ond mae yna fodiwlau hefyd yn ymwneud â sgiliau mwy proffesiynol sy'n paratoi myfyrwyr ar gyfer y gweithle. Cyfle i gael profiad gwaith enghraifft, a hefyd cyfle i ddatblygu sgiliau ar fodiwlau cyfieithu proffesiynol, a hefyd bethau megis technoleg iaith sy'n gyfoes iawn ac yn addas iawn ar gyfer gweithio yn y Gymru gyfoes. Mae yna alw, wrth gwrs, yn y llywodraeth, yn y byd gweinyddu proffesiynol, yn y byd addysg, yn y cyfryngau, am bobl sy'n gallu synhwyro pa fath o Gymraeg sy'n addas ar gyfer y sefyllfa, a sut i gyfathrebu mewn ffordd hyderus. Mae radd yn Ysgol y Gymraeg yn cynnig cyfle i chi fod yn arbenigwyr iaith, ac mae hynny yn brynder i ni yng Nghymru. Mae hefyd yn rhoi y cyfle trwy ein raglen datblygu gyrfa i hogi sgiliau fydd yn eich helpu chi i gael swydd ar ôl y radd. Ac yn ola, mae'n rhoi cyfle i chi rwydweithio yn y Brif Ddinas. Mae yna gyfleoedd gwych i fyfyrwyr ddefnyddio yr hyn sydd ar gael yn y Brif Ddinas ac yn y Brifysgol o ran y Gymraeg, ond hefyd mae yna gyfle gan fyfyrwyr i gyfrannu at yr hyn sydd yn digwydd o'i cwmpas nhw. Mae'r profiad yn datblygu o ddydd i ddydd ac wythnos i wythnos. Mae yna gyfleoedd newydd trwy bethau fel yr hyn lyfrgell, digwyddiadau sy'n cael eu cynnal gan Menter Caerdydd, mae yna tafwyl yma bob blwyddyn sydd ar ei anterth ac yn tyfu. Mae'r ddarpariaeth sydd ar gael yn y Brifysgol ei hun, drwy'r undeb yn un bwysig. Mae yna gymdeithasau, mae yna Gymdeithas Gymraeg, y Gymgym wrth gwrs, ac erbyn hyn mae yna Gymdeithas Iolo yn benodol gan fyfyrwyr Ysgol y Gymraeg. Dewch atom i astudio.